thakin ah ei teng hih lai munah hong kimukhawmsak Pasian minthang ten ci-in ah Pasian min phat masa hang. I kim i pam ah bangbang a piang zongin ah ei a tate Pasian in ah hong cingkem in ah i omna ciatciat ah Pasian in i thungetnate hong dawngin natna satnate hong bawksak lo in ah, tuni tunai ciang dong i nasepnate kitatsat lo in ah senpi in ah thupha hong pia i min ah tua Pasian zong lungdam ko hang. In, i lamthawn in do neu thu a ci lei ci bang ling sansan in. Tuni kong i kikupkhop ding in ah kong tel Lai Siangtho in ah, ka zop ban ahi Johan a lian 4, a neu 1 panin ah 20 kikal hi in cin. Johan a lian 4 pen gen le hang i theihsa hi ding a, tua sungah Samaria numeinu le Jesu a kimuhkhopna thu hi ding hi. Tua hi a lian 4 a neu 1 panin ah 20 kikal sung panin ah, ka thulupi dingin ah Jesu bawlpha Pasian ci-in ah a thulu in ah guang in ah, tua a thulu ka hong huhto dingin ah, Jesu Khazih le Samaria nu kihona, Samaria le Jews te i kikal ah kizopna tawh, tua teng tawh kikumkhawm in ah, tua ciangin ah Jesu bawlpha Pasian ahihna tua tawh a khup dingin ah tua hong zawn ing. I lungsim sungah Johan a lian 4 a neu 1 panin ah 20 kikal sung a lungngai dingin ah hong zawn khawm hi. A Lai Siangtho bel i theihtheihsa ahih manin ah hong kong sim kei ding a, ahi zongin ah den ciangin ah ka pai ciangin ah a Lai Siangtho a kitangsamna dungzui in ah kong simsuk zel ding hi. Hih thulu a lian 4 ka gen ma in ah a lian khatna, nihna, thumna, lina i gensa teng themkhat hih a lian lina Jesu bawlpha Pasian cih i theih zawk semsem nading ahi zongin ah ka gennopna a kilat semsem theih nadingin ah a lian khatna pan hong bulpat pha mahmah ning. In a lian khatna sungah i genna sungah bang gen i hiam cih leh Jesu pen Pasian, Johan a lian 1 a neu 1na sungah Pasian a kipatcil in ah Pasian a omna thu pen i gengen hi. Tua pen lai-at pan ah ei tua ama lai hun a thun a mite a ding bek hi lo, ei a ding zong a kipatcil in ah Pasian om a cih pen hong theisak in ah, tua a kipatcil a om Pasian in mihing lim le mel la in ah, mihing lim le mel pua in ah tua pen mihing in ah hong piang cih pen a lian 1 a neu 14na sungah eite a dingin ah limtakin ah hong ciaptehsak hi. Tua mihing, tua thu mihing hong suakin kote lakah hong om hi ci-in ah a lian 1 a neu 14na sungah Pasian eite tawh hong omkhopna. Hih Pasian a kipatcil a om Pasian pen mihing lim le mel in ah hong omna, hong pianna a hang pen a lian 1 a neu 29na sungah i sim ciangin ah leitung mawhna puakhia ding tuuno ci-in ah aman na na gen hi. Tua Pasian pen leitung mawhna puakhia ngiat dingin mihing lim le mel hong suang in ah, hong la in ah, a lian 1 a neu 29 ciangin ah leitung mawhna puakhia ding tuuno ci-in ah lai-at pan ah eite a dingin ah kiteltakin ah hong gen hi. Hih leitung mawhna puakhia ding tuuno cih ciangin ah zan in ah Siamah Hau Nu in ah a gen ciang zong James a lian 2 a neu 8 panin ah a neu 10 panin 11 mate, tua ciangin ah Joshua a lian 1 a neu 8, tua pan 9, tua ciangin ah Paikhiatna a lian 20, tua teng tawh kikal ah hong gen in ah mihingte pen kicinna mahmah nei lo, hoihna mahmah nei lo, siamna mahmah nei lo, kicinna khat zong nei lo hi ci-a tua a kicing Pasian pen eite in kicingsak dingin ah mihing in ah a lian 1 a neu 14 nang pai-in 29 tun ciangin ah mi eite kicingsak ding i mawhna khempeuh, i kicin lohna khempeuh a lakhia dingin ah tuuno in ah hong pai hi ci-in ah hih Johan lai lungdamna thubu sungah kimu thei hi. Hih tua hih a lian khatna sungah tua teng a gen khit ciangin ah a lian nihna sung hong tun ciangin ah tua mihing lim lai, mihing bangin hong piang Jesu Khazih in nasep kipan ding hong zongin Tangtawng pek panin Pasian in a gelsa mah bangin ah tua teel Jews mite lakah a sem dingin ah aman hong teel masa in ah, tua sungah a teel masak in ah a sep masakna in ah bang hiam cih leh Galilee gamah hi. Galilee gamah Kana khua mopawi ah aman na lamdang bawl hi ci-in ah i Lai Siangtho sungah a lian 2na sungah kimu thei hi. Hih a lamen, amah a lamen mite kiangah a lametna uh le a pai Messiah gumpa pen kilamdang ahih ciang a lian 2na sungah aman amau lametna tawh kilamdang ahih ciangah no lametna le kei hong paipa pen ci-in ah a tel theih nading un ah na na Galilee gam Kana mopawi ah tui panin ah lenggahzu na na piangsak hi. Hih pen mihing hihna tawh ahi thei lo ahih manin ah le tui panin ah lenggahzu piangsak ahih manin ah tua ama i Pasian tuuno ahihna, a lametna uh Messiah ahihna pen a theih theih nading un ah Jews mite in ah tua bangin ah aman na na hilh masa hi. Tua a hilh khit ciangin ah Jesu Galilee gamah Pasian ama i Messiah gumpa ahihna, tua a lian 1na sungah Pasian mihing in ah hong piang ahi Jesu Khazih pen hong gensuk in ah a lian 2na sungah Kanaan khua ah Pasian ahihna le Messiah ahihna hong gen in ah, tua khit ciangin ah paisuk leuleu in ah Jerusalem ah, Galilee khit ciangin ah Jerusalem ah, den ciangin ah den a i gen ding ahi Samaria khua pen ei bangci dia, ei nawlkhin phot zuzen in ah tua a khat ah Jerusalem ah tuaksuk in ah aman temple pen, biakinn pen siansuahna nei hi. A lian 2na sungah siansuahna a neih ciangin ah aman a khat hih lai mun sungah siansuahna a neih man ah a lian 2na sungah Jesu pen Paisan pawi sim dingin ah Jerusalem ah pai hi ci hi ve. Tua nunglam in ah zong i genna sungah bang hangin ah Jesu pen Paisan pawi Jerusalem ah sim sese hiam cih i theih ding, i kan ding, i kan ciangin ah koi tengah bang hangin ah pai nadingin ah Pasian in ah a sawlna amau Jews mite ahih leh pai lo a phamawh thu ah, thukhun ah a neih uh pen koi lai-ah kimu thei hiam cih leh Thuhilhkikna lian 16, a neu 16 pan 17na sungah limtakin ah hong gen cian hi. Amah in a teelna mun Topa na Pasian uh mai-ah pasal khempeuh kum khatin thum vei, silngo sawh loh anlum pawi, nipi kal pawi le buk pawi ah kilak ding uh hi. Amaute khutguak in Topa mai-ah kilak lo ding uh hi. Topa na Pasian un note thupha hong piakna tawh kizui-in mi khempeuh in ama hih theih zah ciatin pia ding uh hi, ci hi. Tua lai munah Jesu zong Jerusalem ah hih thuhilhkikna sunga Jews mi ahihna, Jews pasal ahihna tawh kituakin ah amah zong Jerusalem khua ah Paisan pawi sim dingin ah a pai ahi hi. Hih Paisan pawi a simna sungah aman a nuai-ah ensuk hi lehang, a lian 2na sungah ensuk hi lehang, Jews te i kisak theihpih ahi biakinn pen aman siansuah ziau. Bang na ci hiam cih leh a lian 2 a neu 16na sungah tua bangin, ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi in nei kei un, ci-in ah aman tua biakinn pen hong siansuah ziau hi. Tua bangin ah a siansuah ciangin ah Jews uliante pen, hih pa bang hi vial, a bang hangin ah aman hih bangin ah ei i bangci dia manpha taka i koih, a khangkhang a a kizun, a kipuah, biakpiakna i neihna pen amah hih mi khat letama siapa khat in ah bang hangin ah hih bangin ah ka Pa inn pen Jesu, ka Pa inn pen sumzuakna inn phualpi in nei kei un, ci-in ah aman a siansuah ciangin ah Jews ulian mite in ah lem khat sa lo in ah thu dong uh a, tua bangin hih bangin ah biakinn siansuah, na siansuah theih nadingin, na gamtat theih nading thuneihna bang tawh hong lak ding na hiam, ci-in ah amau Jews ulian mite in ah na na dong hi. A lian 2na sungah tua a dot uh ciangin ah Jesu in ah hih biakinn susia le uh cin ni thum sungin ka dingsak kik ding hi, ci-in ah dawng kik hi, cih pen a lian 2 a neu 18na sungah kimu hi. Hih teng sungah aman a gen ciangin ah, ama i tua teng a gen khit ciangin ah, Jerusalem khua ah zong na lamdang tampi tak bawlin tua a bawlnate hangin ah Jews mite in ah amah umin amah nungzui hi ci-in ah a lian nih khup in ah a lian thumna hong khinto leuleu in, a lian thumna tun ciangin ah tua ama i gen hang le na lamdang hangin ah a umte lakah Nicodemus a kici Jews mi Pharisee siate khat i, siate khat Jesu kiangah a hawhna thu a lian thumah aman nana hong na gelhsakin, tua a gelhna sung uah Nicodemus le Jesu kiho in ah tua sungah aman ama Pasian i ukna, Pasian i ukna pen koi bang hi ding hiam cih pen aman a lian thumna sungah hong gen hi. Hih lai mun sung, hih a lian thum i et ciangin ah Pasian ukna gam pen a lut theih nadingin ah van panin ah, tunglam panin ah suahsak kikna kisam hi ci-in ah Jesu in ah Nicodemus kiangah na gen hi. Tua pen a lian thumna sungah i muh ahi hi. Pasian in, Pasian ukna sungah lut theih nadingin ah pianthakna kisam masa hi ci-in ah Nicodemus kiangah aman nana gen hi. Nicodemus in pen hih thu pen thei lo, thei tel lo, tel lo ahih manin ah Jesu Messiah, amau lamet Messiah pen, Messiah hong tun ciang, hong pai ciangin ah amau Gentile te i khut sung mahmah panin ah leitung ci le sa thahat takin ah honkhia ding cih amau i lametna hi a, ahi zongin ah Jesu in ah a lah ciangin ah, a gen ciangin ah amau i ngaihsutna tawh nana kibang a, na kibang, na kilehbulh a. Tua kibang lo a theihna uh pen Jesu in ah a na bawlpha, a na puahpha pha na hi, na hi hi. No i lametna pen leitung ci le sa tawh ki-ukna gam le Pasian gam lam ding hi a, ahi zongin ah kei i lam ding pen kha thu lam tawh hi phot hi ci-in ah a lian thumah Nicodemus kiangah a gen ahi hi. Tua pen Jerusalem ah amau Jews mite lakah aman a na gen ahi hi. Tua teng i gen, i zop suksuk, i zop suksuk ciangin ah lai-atpa in ah a gen nop in ah, tua Pasian mihing bangin ah hong pai Pasian Jesu Khazih pen hong kalsuansuan in, hong kalsuansuan in Jews mite i lametna ah sangin ah kha lamah hizaw hi ci-in ah amau a tel theih nadingun ah a ngaihsutna, a puahna in ah a lian thumna ciangah Jews mite bekin ah aman nana gen hi. A lian lina a tun ciangin ah tua i gen ding, a lian li, a lian li bup sungah i et ciangin ah Jesu le Nicodemus, Jesu le Samaria numeinu kihona sungah i et ciangin ah hih Samaria pen Jews mite in ah Gentile te sangin ah a et neu zawk uh leh Gentile te sangin ah a thupi sim zo lo tawh kibang hi. An ne khawm lo, tui dawn khawm lo, kithuah khawm lo cih hi. Galilee-a pai ding, Jerusalem pana Galilee-a pai ding pen kual in ah a pai tangialte uh hi. In kideidanna a omna. Ahi zongin ah a lian li, a lian thum, a lian lina lam a tun ciangin ah Jesu in ah ama i ukna gam, Pasian gam, Pasian ukna gam a tun ciangin ah hih Jews le Samaria kikhenna cihte pen om lo in ah tua ukna sungah kha thu sungah pumkhat ahihna aman telsak nuam ahih ciangin ah Jews mite tungah gen masa in, tua ciangin ah Samaria te kiangah a tawm, Samaria te kiangah a nihna in ah hih a lian lina sungah hong gen hi. A dang gospel dangte ah kitam hi dan in ah Samaria te kiangah a genna Pasian in ah ama i gam Pasian ukna thu a genna pen kitam muh lo hi. Hih a lian lina sungah kimu hi ci-in ah zong hih i Lai Siangtho i sim ciangin ah kimu thei hi. Hih i Pasian in ah, ka thulu ka gen mah bangin ah Pasian, Jesu bawlpha Pasian ka cih mah bangin ah a ngaihsutna uh, Jews mite in a ngaihsutna uh, amau i lungsim a ngaihsutna uh le Gentile mite in amau ngaihsutna, lametna tek a neihna uh pen Jesu in ah kaituah in ah ama sungah pumkhat hi ding ci-in ah aman a na kaikhawm na hi hi. Tua pen i muh theih dingin ah hih lungdamna thu a atpa in ah ei tel theih dingin ah aman a lian khat, a lian nih, a lian thum, a lian lina ciangin ah ei teng, ei amau lai-at khit nungah a omte a ding le tua lai-a a lai-at laitaka a omte in zong a muh tel, a tel theih nadingin ah a ang at na hi. Hih Samaria-te thu, i Samaria-te koi bangin ah, Samaria le Jews mite pen bang hangin ah kikel kizuzen uh a, bangci a nam kibang khat hi mah na ta se leu, bang hangin ah kikel ki uh hiam cih themkhat i et ciangin ah, Lai Siangtho lui sungah themkhat pai hi lehang, Israel-te a khat i Solomon kumpi ciang dong pen gam khat in ah ding uh hi cih pen i Lai Siangtho, i Lai Siangtho Sunday School naupang i neu a kipan a kah vive i dih ciang a thei khinsa dingin hong lamen ing. Solomon a sih khit ciangin ah a gam uh pen gam nih in ah kikhen in ah saklam le khanglam ci-in ah kikhen hi. Tua saklam ah, saklam le khanglam ah a kikhen uh ciangin ah gam nih hong hi in ah, saklam ah pen Jeroboam in ah kumpi in ah sem in ah, khanglam ah pen Rehoboam in ah kumpi in ah sem hi cih pen Kumpite Masa a lian 12, a neu 25na sungah limtakin ah kimu thei hi. Tua tengah i et ciangin ah hih Jeroboam in ah hih Samaria gam ahi Judea gam lo teng pen bang a man, Kumpite Masa lian 12, a neu 25 panin ah 33 kikal sungah Israel mite pen a lampialpihna na kigelh hi. Kumpite Masa lian 12, a neu 23 ah. Tua mun i et ciangin ah Jeroboam in ah bangteng hih Israel mite pen lamkhialhpih hiam cih leh, aman kham bawngno nih bawl in ah, tua khit ciangin ah a nuai-ah Bethel le Dan ah tua kham bawngno nih a bawl tegel pen koih in ah, tua khit ciangin ah, bangci dia, a dangdang pasiante zong pen mual tungah koih hi ci, bawl hi ci hi ve. Tua a bawl cianga pen na awng min luai dei ve maw? Israel mite in tua Jeroboam i a bawl a kipan Jesu, Pasian kiangah ciah nawn lo, Pasian i thuhilhna kiangah ciah nawn lo hi. Aman bang na ci hiam cih leh hih Jeroboam in ah hih Israel ka nung hong zui mite in ah Jerusalem lama a om ahi makai Rehoboam le Jerusalem lama a om mite i nungzui kha ding uh ahih ciangin ah kei lamah hong pai ka nungzuite in ah, Jews mite in ah hih lai munah zong amau gamah zong biakpiakna a neih theih nading, a lunglen loh nadingun ah ken hih lai, amau gam sungah biakpiakna om theih nadingin ah ci-in ah aman a na bawl tawm milimte biasak hi ci-in ah, hih a lian Kumpite Masa lian 12, a neu 25 panin ah 33 kikal ah kimu thei hi. Tua bang tengah i muh ciangin ah, tua bangin ah Jeroboam in ah Israel mite lamkhialhpih, Pasian deih lohna tawh, Pasian in bang na ci hiam cih leh, Paikhiatna le tua ciang Thuhilhkikna Lai Siangthote a gen ciang, kei lo dang Pasian na nei kei ding uh hi, keima, kei min, kei lo dang Pasian na bia lo, na biak ding uh ka theih kei hi ci-in ah aman tua thuhilhkikna, Paikhiatna la gen ei, Thuhilhkikna la Moses a sih ma-in ah la gen kik kik ei. Ahi zongin ah hih kumpi Solomon a sih khit ciangin ah tuate amau kimangngilh bawl hi ding hiam, mangngilh in ah milimte Pasian tangin ah hong bia uh ahih manin ah tua Israel mite, tua Israel mite lamah Pasian in ah kamsangte sawl, a nasemte sawl hi mah ta se leh tua Jerusalem, hih Israel mite in ah Pasian kiangah ciah kik lo uh ahih manin BC 722 hun ciangin ah Assyria te khut sungah aman Pasian in midangte khut sungah saltangin ah amau na na koih hi. Tua pen Kumpite Nihna a lian 17, a neu 22, 23 ah kimu thei hi. Israel mite in Jeroboam khialhna khempeuh hih uh hi ci hi ve. Ama i hilhna, Pasian deih lohna tawh kituak lohna khempeuh dena Kumpite Masa a lian 12na lamah i simna sungah tungah tua tawh kituak in ah hih uh hi. Kamsangte ahi a, nasemte khempeuh tungtawnin a gensa bangin Topa in ama muhna panin Israel a hepkhiat zah dongin tuate panin amaute kihemkhia lo uh hi. Tua ahih ciangin amau gam panin Assyria ah tuni dongin Israel-te salin a om uh hi ci-in ah Kumpite nihna lian 17 a neu 22, 23 ah na na gen hi. Tua a nuai-ah 24 a simsuk hi leng, tua ciangin Assyria kumpipa in Babylon, Kutha, Ava, Hamath le Sepharvaim panin ah mite paipih a, Israel mite tangin Samaria khuapite ah amaute a koih hi. Amaute in Samaria gam luahin khuapite ah teng uh hi ci hi. Hih i muh ciangin ah hih Israel gam lamah hih Assyria kumpipa in ah a puak ahi minam dang tampi takte pen amau thuman lohna hangin ah Pasian in ah na na puak ahih manin ah amau na kigawm ngeingai a, khang pai toto, pai toto ciangin ah amau bangci dia hih lamah, sak lamah amau Israel lama te, Israel lama Jews te in ah amau adingin ah Pentateuch ngiat khat nei in ah, tua khit ciangin ah hih Judea gam lama a kigen ahi prophet, kamsangte thugenna tampi tak pen na na nial uh hi ci-in ah, Lai Siangtho sung le Lai Siangtho siamte in ah na na gen uh hi. Hih thu teng i etsuk ciangin ah, Jews mi, Judea gam lama Jews te in ah Israel lama om Jews mite pen a muhdahna hang uh tua hang, a kipatna hang lam tua hi a. A khangkhang in ah amau Samaria te le Jews mite pen a kikhenkhen uh hi a, Jesu hun ciang dong mah zong a kikhenkhen uh, a kikel kiki uh ahi hi. Ahi zongin ah Jesu hong tun ciangin ah aman tua a kikel kikna teng uh le a kilem lohna teng uh aman puahpha nuam, bawlpha nuam ahih manin ah, ama i ukna sungah bawlpha nuam ahih manin ah Samaria khua ah a lian tua Johan a lian 4 a neu 4na sungah Samaria khua sungah pai loh a phamawh hi ci-in ah a lian 4 a neu 4na sungah ei Lai Siangtho sungah tua Johan a lian 4 a neu 4na sungah na na gen hi. Tua a genna sungah hih Samaria sungah a paina hang pen Pasian i ukna sungah Jews mite le hih Samaria mite pumkhat suak in ah, tua pumkhat a suahna sungah amau Pasian in a suahkhop theih nadingin ah bawlpha nuam, kaikhawmpha nuam, tua i Jews Pasian i teeltuam mite pen aman a na lak, a na kaikhawm, gawmkhawm kik nuam ahih lam hih lai mun panin ah kimu thei hi. Jesu in tua a muh theih, a nungzui Jews mite in ah a muh theih nadingin ah a lak in ah, amah Samaria khua ah, a lian 4 a neu 4na sungah a pai loh phamawh hi ci-in ah na na gen hi. Hih pen Pasian i geelna sungah a om hi a, tua pen, tua Pasian geelna pen koi tengah kimu thei hiam cih leh Isaiah a lian 11 a neu 10 panin ah 13na sungah kimu thei hi. Tua ni ciangin Topa in Assyria gam, Egypt gam, Pathros gam le Hamath gam le tuipi gei-a gam panin ah ama mi a om laite a ngah kik nading a vangliatna zang kik ding hi ci hi. Amah in minamte, minam dang, amah in minamte ading lim dang khat koih ding a, Israel mi a kihawlkhiate kaikhawmin leitung kiu li panin Judah mi a kithehthangte kaikhawm ding hi ci-in ah aman Lai Siangtho Isaiah 11 a neu 10 panin ah 13na sungah kimu hi. Tua sungah a genna teng pen, tua Pasian i geelna teng pen, Johan a lian 4 a neu 4na sungah Samaria pai loh phamawh hi ci-in ah aman tua lai mun sungah a na tangtungsakna le a na gennopna kimu thei hi. Hih lai munah i gen, hih teng i genkhop, i kaihkhop khit ciangin ah a lian 1, a lian 2, a lian 3, a lian 4na teng i kaihkhop khop ciangin ah Pasian in ah a gelkholhsa hi in ah, tua a gelkholhna sa sungah mihing bangin ah hong piang Jesu in tua Jews mite ngaihsutna, Samaria mite ngaihsutna, tua teng pen puahpha nuam, a puahpha Pasian ahihna tu-in ah hong telsak nuam, hong theisak nuam ka hi hi. Tua Pasian in ah Jews ama i ukna gam a lamna sungah Jews te zong lah cih dan lah om tuak kei, Samaria cih bang om kei ci-in ah a lah theih nadingin ah aman hih a masa in ah den a i sim mah bangin ah Galilee ama i ukna lam ding aman na hilh in ah, tua khit ciangin ah Jews mite omna mah hi Jerusalem ah khatvei na na gen kik in ah, tua khit ciangin ah Samaria gamah Israel mi, Israel gam khempeuh tengah aman na na gen suk in, a ukna gam sungah amau pen pumkhat ahi dingin ah aman na na bawlpha hi ci-in ah hih lai mun panin ah hong gen nuam ka hi hi. Hih bangin ah Jesu in a bawlphatna sungah, puahphatna sungah, Pasian ukna sungah, program a neihna sungah eite zong a kihel hi hang, tua sungah zong a kihel Pasian i bawlphatna, Jesu i puahphatna, bawlphatna sungah eite zong a kihel hi hang ci-in ah zong hong theisak nuam ka hi hi. Tua ahih manin tua bawlphatna sungah, tua puahphatna sungah ei mimal kim khat ciat zong i kihel khak ding le i kipauhen khak ding tua hih Lai Siangtho mun, Johan a lian 4 a neu 1-na panin ah, a lian 1, a lian 4 a neu 1 panin ah 20 kikal, tang 20-na tung panin ah Samaria nu le Jesu a kihona tung panin ah hong gen nuam ka hi. Pasian i geelna sungah, Pasian i ukna gam sungah mihing kuamah kideidan om loin mi khempeuh kilutsak a, tua sungah ei zong a lutte, Gentile mite zong lut hi, Jews mite zong lut hi, Samaria mite zong lut thei ahihna tua a kitheisak nuam i hi hi. Tua Pasian i bawlphatna sungah ei mimal kim khat ciat, ZCF sungah om mimal kim khat ciat in tua Pasian bawlphatna sungah kihel in ah i om kim ciat ding tuni-in ah hih Johan a lian 4 a neu 1 pan 20 kikal sungin ah hong theisak nuam ka hi hi. I omna sung, a omsa a, i om, a omsa mimal kim i hih leh zong tua hong bawlpha Pasian nungah limtakin ah hong bawlpha, hong puahpha pa, mi hoih lo kim lai ei hong, a hoih a hong bawlpha Pasian nungah limtakin ah, citaktakin ah tua hong bawlpha Pasian i nungah zui tintenin, ama nungah kalsuanin, ama minthan nadingin ah gamta in, nungta in, ama i bawlphatna sungah mimal kim khat ciat a kihel kim dingin ah hong zawn nuam ka hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gennop bulpi in ah Jesu in ah bawlpha Pasian hi a, tua bawlpha Pasian na sungah aman hih Lai Siangtho tungtawnin ah Jews mite, Samaria mite aman na na gawm tuah in, ama ukna sungah, bawlphatna sungah aman na na kaikhawm kik a, tua ama i Pasian ukna sungah a lut thei dingin ah ei zong aman ei tua mihing bangin ah hong piang Jesu in ah eite hong samin, tua hong bawlpha nuam, i lungsim i ngaihsutna hong bawlpha nuam hi ci-in ah hong theisak nuam ka hi hi. Jesu in ah i lungsim i ngaihsutna hong bawlpha leh vai khempeuh lem ding, i nuntakna le i kalsuan ziate zong lem semsem ding. Hih bawlpha Pasian, Jesu in ah hong bawlpha, bawlpha Pasian ka cih ciangin ah hong bawlpha kei, hong bawlpha kei ci-in ah a gen ka hi nuam kei a, tua hong bawlpha Pasian, hong puahpha Pasian, i hoih lohna panin ah hong hoihsak Pasian, i kicin lohna panin ah hong kicingsak Pasian, a kibang lo mi i hihna panin ah hong kibangsak thei Pasian, Jesu Khazih tua bawlpha Pasian pen i nuntakna sungah phawk tite in tua Pasian i bawlphatna sungah kalsuan to, picinna lamah kalsuan toto in i nuntakna sungah tua hong bawlpha Pasian Jesu nungah citaktakin ah ZCF mimal kim khat ciat a kalsuan khawm zo le a nungta khawm zo dingin ah Topa Pasian in i kim ciat dingin ah thupha hong pia hen. Lungdam ei le. Amen.